Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Korkanthi Constituency Committee ahin pen APHLC asong pen executive meeting amai kangnipon. Pai phaithong kep arni Korkanthi Constituency ke parlo te kelangjun ahi thialong APHLC Korkanthi Constituency Committee executive meeting amai ke padupon. Bangso amai along Korkanthi Constituency Committee mephu gongat kiling ahin pensi mai charipon. Pinpur me MP kilik nangti bokbom ajoksi APHLC Ratcharia song ahin pentami MP kilik aparman kachisik mek kido thekji aphan kachipahai ponji aphansi tekelangjun ahi thialong tami Korkanthi Constituency Committee atum executive amai ingni ponsi ason asai angdeng chethanpon Mailong alohi aman pen APHLC therapy Dipen Rongpi Office Secretary Lapen Treasurer Dhoniram Timung atum chetongdun Bangso Mailong pen ke thanpon ke kedam tang arni APHLC pen AJP Chinki ka chethan along Kalili kalanglang ASDC BJP Congress atum nongno ke jo APHLC pen AJP ke hem isilo pu hei hui alam abang ke chobai MP election ahut ke general election lasi laso ahut ke claim rape jia phanchot lapen mo autonomous council election ke AJP atum nangche jogdon de puta than pachinipon lasinon ke bangji MP kilik ahut ke APHLC Ratchari asong ka chepa hai ponji aphansi non pen chisik bom lo puta chethanpon News Desk Report Karbi Anglong News Nona bangke thongkep at chokang bong pen itum thongkep ansin itum APHLC kada Korkanthi puling ka hai tonpong kasi kado ka vera phanta nang itum kapre asong long kado tum same nang itum nang sirap tunang po APHLC si highway pola bang da Korkanthi ra pen bangke la se piling itum ong dung pen itum da yes a committee doan itum chingwai pon lo se piling kada itu kasing mai alam te bangke ke bang je election kan election ke se pai ponji pansin itu chingwai pon Samilang so ahi thia dong along chekeroi ahem konglong chingthang lo pai ni phaithong kep arni lakha kriple Korkanthi Constituency ke parlo Samilang so ahi thi adung PHA thengno along langlok so pen chek kewan ahem konglong ahir do jot pen kaching thang pon Chethandam sinang barla apora hot non malom RV chimit mi pin pen ajok penang an Samilang so pen langlok so atowar pi kaheno ahir ingtang rak anpin Samilang so langlok so arada tum ajo phir lo kedam kewang kisung thektik apor angbong napuson sarkar pen ta 5.5 atowar pi Mondoli pen langlok so an apharman selampon bomlo bonta arsem kedo ahem konglong chekeroi non malom chimit mi pin pen ajok kedam kewang kisung thektik lo Kedam tang Samilang so police station OC Biplop das ahin pen sidami check arlong abeha ke klema tuma phan RJ ding klui pen ta pachini ponlo Samilang so pen langlok so towar pi ka selam bom ahut lapen barla por ahut ke arsem ke do adang ke ong ahem konglong chileng nang nilang ington ponang po kalite dagra da tum kedam ke bang keso kyun et kache pon akisung dokok jipu thandet aphita aron karkan pon ajok taipai ni phain kora sir kep arni ajo por phai sir kep apor malom langlok so pen check ke wan bom ahem konglong ahir ingtang rak pen adang jangdut si ching thang pon cheklo kaching thang lok ahem konglong registration number AS25 A9027 henlo lason si haladak arada tum kaning je pon lapen kachuning ripon non barla apora hu chiklo Johnny bag arsem kedo ahem konglong kiwan thangwek nangji pusi ningje pon Samilang sopen longba morning ki Karbi Anglong News Jinthong morinto arong arada tum chengrom si tobar ke pang thaya sai kedeng pon Morinto be arong arada tum thorpak pen tobar ke pan mati ningkani si pen ephoi tobar pi ke pan pon Basapo mahajon be pen japon si tobar pan pon lo ningkan isek pen ephoi hawar atowar pi an ke pan pon bang swa towar lagi morinto rong so pi pen Karbi langpi morinto rong so pi pen rong phar arong morinto rong so pi pen langtuk apam morinto rong so pi pen arlo juki atowar an pan pon lo bangso atowar ke pan lagi rong isi arad do an pharo isi an arada tum pen pan pon lo lapen bangso arong along towar ke misen ave langsi tami ke misen kave lason si basapo ahin pen chenthong local MSC avijet kro aphan choningri pedupon rong ti Oke rong ka nara sila pan la pinin tak bang ja ke pan ki tumi rong nan ba armu phai bang andu pa armu phai hai armu phai ke bola bang ni kai sap ti je bang pan ke ni hang harus ya badu set ko harus ya bang phone tumun dulu rong ti ka tang ti lada anda ke kopi rong ni di da ke morin tu biarau tang ti lada ke kapre kaching tu rawe avar sai la sonda nai ki dulu ma ni ka ting sura wa sai hai ni lang tuar lai
nó mặc cái lang cái này bằng sụp rồi là lang bang sung hoy không phải là mấy cái này bằng nó có cái bằng đủ bom đó hả anh ta là lang cái này bằng cái sung hồi là tuar bang ka tuar ta sung lo tuar ta bằng bữa nay này đã có sung lo làm như cái là nát cả tam nó cái phải được kang ti la hai ki sung thek lo nang li tum ti thek long lo ampa ke nang li tum hin pen kin thong mec apan ku pc ka chuning ridun pa không em đi xí phong cách chủ nhân đi gì cái tuar phần lo tuar nên năng phò rong bằng cang long lang do năng phò anh mà cái rong plat đây mà thì lang ten nè là lời chủ nhân đi này cáiนี่ตำรวจแต่ตัวนี้ที่เป็นอะไร Guwahati an si kachilang damji aphan Dr. Tuliram Ronghang laben Karbi Anglong Termos Council MEC Popitro Rong Piatum aphan kerap kachohang Lakhain korpho nilip MEC constituency ke parlo Kekura hidi arong amikar Sonkro aphan Guwahati an si kelang damji aphan kerap kachohang Pirthe ke hontun ke keso ke sungjong si ke dokoklo pulutang te kai ke ta ningkangsam ave binong Sonsi jeklo Johnny aprang alompen Kekura hidi arong amikar Sonkro keso ka cholong dokpen ajo Chokiola Hospital alongan se kelang damji aphan cheponlo bonta dake un epupen ajok Diphu Medical College alongan chepon detlo lapen x-ray CT scan anta klemponlo bonta doctor a report atengpen keso abang aphuarlo alongsi keso kedokok ajok dake kelangji ason abi pupen ajok Diphu Medical College alongpen refer pondet se Guwahati Medical College an cheponon pusi pulo Sonkro ahem kiduk hektik kichumovi hektik longle phelangle jorlap sita se chelang I dorde kisung hektik lo lasi Karbi Anglong ahem phu Karbi Anglong Termos Council CEM Dr. Tuliram Ronghang laben Karbi Anglong Termos Council MEC Popitro Rong Piatum aphan Sonkro aphan se kelang damji aphan nangrap bekta pusi Sonkro ahem asor sangpi militok BP laben Kekura hidi arong asar jadok kro atumpen kachuningi pedupon kerap kipi nang jiadim lage Google Pay 9101834285 Bank account number 2032902176 IFSC code 887359626061 Nilip and Philip Tiso Karbi Anglong News to nilige ason ga prekali ho nili he masor kisu su o an pinangar ji ding lo kisu sitami tiklo yon thoman bag dulu dak rong lom nili tum chilang lo rong lom doctor pina chilang lo sitami dak lam ta un e son lo ama ko Diphu Medical College nili tum chipon lo ama singke hada check up se lang lo ma si hada ta un e person se doctor dum tanang puig lo pinilo di aphulo se problem do aposi Guwahati le chipon ing personili tum hanang puig lo ama sinili tum ke matha thek thek de lo ebidi ke jurlo tangka ke chilang I son nangka we hemri thita me chu jor eta thang da we nasi ebidi ke jose sar Tuliram Ronghang tamalong sar Popitro Rong Pi tamalong kirap chu hang te nang pijima puning thisi nili chipaklang du nang lit tamalong chuning ri dun lo jeni ta nang piji bang phan ki pini ke theng long pot pusi chuning ri dun lo lasi nang rap ik vek tha nili hem sor sup pik a thema nili tum ke duk ta duk pik a posi nang rap ik vek tha pusi sar Tuliram Ronghang tam phan sitami chuning ri dun lo kiso sitami Guwahati sitami chipon I pu we nili tum ke ci jorde da son da thang da we aposi nang rapik vek tha sar posi nang lit dum long bithe chuni ri dun lo ni lige lam ve lo Ingdengkrai Troxy Tarabasa Inter Club Men Football League Championship 2023 Tarabasa Pathua Club along Angdung Kiti ke Pathupon Nonakaya hud anutin abang putin tak ke Charlie pen chenglok ason kaprek ahin sitami kithek kinangsot lapen kithek atum sitami do ulo bon sitami la anso se angsong kele dun thek aphan kabor I sitami donangla lasonsi pai ni phaingora circap arni ingdeng three troxy Tarabasa Inter Club Men Football League Championship 2023 aparman Tarabasa Sports Association atum pen chepater piponsi Tarabasa Pathua Club along Angdung Kiti Pathuponlo
Labang so ke pathu pon along thong nok be FC lapen Sunrise FC atum pensi pini angdung kiti pathu pon lu. Labang so ke pathu ke thek par pik pen ajok thong nok be FC atum gol pri lapen Sunrise FC atum gol isi ansi pi unchot lu. Lapen labang so angdung kiti pathu pon along alo hiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Kiling Social Worker Sangpi Sabina Teronpi Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang Phuloni Town Committee Chairman Moja Singh Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Sar Singh Kathar Dr. Sarthe Ronghang Phuloni Mondol President Noren Be Lapen Abarim Society Worker Lapen Manpeng Kedowatum Chetongdun Lapeni sibirta kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Kiling Pherangke atheng no kaning jepon atengki nonki thormi obe kimi atum aphan isibirta kimi Border Security Force thi hekben BSF labangso avar sai Karbi Anglong Autonomous Council pen pater piponsi prabjin pen coaching piponpu lapen coaching ki pipon alongsi interview ta enpon poputa rata thengno lapen pherangke athengno ningjepon Labangso coaching jong sik kipidun lo pulo tangte itu makarbi atung sakuri kelongji aphan joy kelo puta ningjepon. Phuloni pen oro ning tikathar Karbi Anglong News. Ini Karbi Anglong almost 15 ka stadium 10 crore CM bilang menghang aning hang mate alang Karbi arat o Somatun Karbi Anglong rada Somatun alang sisi football ke patek nanti dithelong kamong ateng kam pachi di pan alang 10 lakh almost 15 ingko na truck 10 kuti atangka ingko da truck almost kilong alang kilo nasi alang ke mata tempen ini Karbi Anglong adiso ejang atung ta ke patujong si papang lo butangke dithelong kita long itu Karbi ta isia thai kang tim song matangte itu ma thai ka papang ni da song te pakai ni ka si ko ilo nasi alang ni ko ni tung chingwai sulilo chingwai bang la no non ge bai ni BSF buat kami di pulau BSF istame council kan kucing tipo council kan kucing pilo ada kucing itu bangsa pun kalau pola alsi ada caklo nasi latang itu kucing latang pun nasi pulau tangte lalu pulau tangte itu makai itu mana goreng awal saya ke longi angin tipik nasi kabut itu nangi kabut itu lo tak kicun lah dopu bukan ini dia bang Allah nasi lahai apa cara alam itu inisiatif ini lakukan itu encouragement ini semua Tuhan selang sisi itu akhirnya bang kaya son bang dia son paman masih kita beri